maupay nga adlaw gabi odto aton nga tanan. Hello. Adinaluwat kami an waray. Waray, katok, Yes, warag iyat may dakatok. balitaw. Ah, Welcome back to Waray Katok. so shout out han aton mga nagkikita kanda Jericho Thank Portugal you. Thank you han iyo and pagsuporta. Kakay, Pearly. Pearly, Hi Pearly. Kumusta? kumusta dida US of A. din harabi kas, di ba? No, I Between don't know. But uh, shout out. shout out. Thank you for watching. Thank you han pagsuportahan amon Gusto mga pa magpa-shout videos. out is message la, comment la Comment lang kamo. kamo. Mm-mm. And also, don't forget to share. Kan Leo J la Alpha shout out tayo mo. Yes. So yan na naton. Kakay, hi! Hi Kai. My friends, Pamela, Larry, mga barkada ko, Ira Rutrina, Ira, um, Rojane, and Darlene. Hi guys! My Lucy, hi! my friends also, I don't know who you are, where you I don't are, know who you are, where you are, and what you are. what you are. Shout out. Shout out balita iyo nga tanan nga nagkikita, nagsusuporta hit amon podcast na waray katok ha mga nag-enjoy padayon na kamo pagkita and hope na share gyapon ninyo with your friends and mga waray katok nga tagin yun idea nga adin mga waray katok gyap. Adin waray katok. Oo, Normalan. normal. Anyways, yan at aton topic will be more on what is it? Magan may nag-suggest or may nag-comment. Leo J is nag-suggest na mag istorya daw kami han amon experience sa Yolanda Mhm. nga ano, syempre feeling hit ade ka abroad tapos may natatabo ha Pilipinas na Kalamidad. kalamidad na may magbagyo or something. So Mhm. kabisan ano. So namo ini istorya namo na namon side han Yolanda Anong experience na to? an experience namon ano nam ginhimo. So yes, Let's mag-start start. kita dita. So, let's start with han Thursday, han Kulop, di ba? November 11, tumaman bagyo. Thursday, han Kulop, Thursday, tumawag kami, nangumusta, ready na kamo, may dana May kamo, dana ka andam ng pansit canton. pagkaon, o bugas, or something. Basta Ano ganito, nga, amo mga lang, mga basic. typical na Kay, mga, syempre, nayara naman good kita nga. yes. Syempre, Leyte, Samar, Bicol, ito din Oo. ang mga area. Pag sumiling, may bagyo, okay, kaya ito, Kaya ito, deriton, normal ito, Oo. normal. Tas hadto nga Thursday, damo nagpo-post sa Facebook nga, amoy nito super typhoon. Masirat. Masirak-sirakan Oo, man, masirat. 'di ba? Parang clear blue skies. So, sige, okay na, dire wala ito problema. So, tendency natabo wari kami mag-monitor. Hadto nga gabi, wari kami Normal. tumawag. Kumbaga tumawag kami han Thursday han adlaw, but han gabi wari na kami makatawag. Wari na kita aray sorry na. kami mag-monitor. Tas Toro, good. katurog good kay Maha- Friday man pag kinabuasan bali off pa kami ato na time bali Pagka amo ng day off. Friday had to, di ba Friday han nagtawag na ako, 4 nagtry. or 5 a.m. Pag nagtitinawag ka. Pag mata ko is maram na ako may bagyo. Tas waray news. Waray gyapon news. So pag mata kon aga, nag-walking ako tapos nag-try ako na to pagtawag. Out of coverage So na. waray naman coverage. So sige, Tas nagpadayon lang ako sige walking. sige ka nakita news adto na time kung may Oo. mga balita. Padayon lang ako walking. After 1 hour, pag balik ko, amo na to nga na siya but waray man, di man ako kontak ha aton. Waray man may Mm. natatawagan. Nakaturog pa nga niya nakadtuhan tumawag ka na bago ka lumakat sumiring ka but dirigad na tatawagan ha Tacloban tas bumalik la ako pagkaturog tas mga 7 a.m. na din ni pagmata ko tawagan ko dayon wala man nabaton diri makontak tapos sa Facebook damo nagyapan nagpo-post na guys ano na natatabo Tacloban waray man waray man kontak waray may nagpo-post or kung may daman diri gya per sure nga ano na natatabo Tacloban na to. Oo, tapos so amo na to natabo. So Sunday na to, di ba? Ay hindi Friday han kulop Waray. naton diri Friday han kulop na Waray first news. na kasunod ang news ni Ted Filon kulop na son Friday kulop
Friday Ano nagbakta ano si ano Radical an to ano airport. an bagyo tumama nga adlaw? Friday. Saturday pa yan nakapag-news. Kay Saturday. dayon ta Friday waray news. Wala news. Saturday pa yan Okay, okay. nakapag-news. Nakatuya Cebu, dito ra nagfeedan ira news. Oo, nagbato So na ano. Sabaduhan gab ipa ang TV Patrol Sabado pa hanggang Sabadong gabi or Sabadong aga? Sabadong gabi pa kay pagsulod ko waray pa clear nga news kay bagan sige pa hira uploadan ira Iyon. mga kuan Oo. ira Dito gamit. na kami nakasabot na hala, grabe man ngayon Oo. na natabo Tacloban as in. Tapos Worst talaga to na Sunday feeling. Sunday adto. So amo Sunday monitoring tapos syempre limited lagap ang news kumbaga ang third pylon lang nakapag-news ang iba Mm. waray pa Waray talaga. pa, GMA, Oo. waray pa gyapon. So Baga dili unti-unti pala nasa uludan news kay kumbaga ang mga news reporter traumatized gyapon na nanbabalin oo, pa nanbaba na makakadto pa nag-fly Cebu out era or oo. nga na ibang mga lugar na hera nakapag syempre Oo. era mga gamit gihapon nagkaulos or nagkaruruba. So kung anon era na save na time amo palang era pag Pag news. news o syempre may dapat itong mga editing sugat-sugat dito. So amo to pagkita namon nga so hala grabe man nga na natabo. And first kasi nato nakita na news, uncanted Phylon nga Ted nagbakta pylon siya tapos San ang Jose. sumunod Oh my God, ah, grabe talaga. ang pagbaktas niya tapos si Love Anyo Berlawat Laban yung Vero Tapalo, ha, katedral. GMA Kaya oo. dito man niya nag-cover ha, katedral. Katedral. So dito luwat amo latat ton bagan second nga kon grabe ang Tapos ang katedral. sunod na, may mga nakikita na naton, nakatiyo MacArthur, nakatiyo Oriental nag-check-in, tapos nagbakta siya habaras, nga damon patay. GMA dadto. GMA to. Grabe so ko, shucks. Soon, mas worried ako para family kay malurip Arani, kami. oo. Hira sa ko, son save it imo family kay ang katedral waray Tubig, tubig hangin la. o hangin la an baras so baras manlurip San Jose tikat to airport as in nasa man ko ano tabutak pamilya bagan syempre waray communication baga tas puro la Facebook mo pa nalaan Facebook community ang mga taga Rainbow hat na time nagsisaring uy natawagan ko na Rainbow Ang signal ato nakadto pa ha nag kapit kadiri. Diri Nakada. hira mama nakadto may ato para lang makakuha signal. Ang problema, kung nimo ang phone, waray ka charge. Oo, amon makuri. Tapos nagkauhulos. Oo. Amo na itong problema. Matulog. Grabe na sintalo kami hadtolo. Ano, no? Tapos waray, parang ako, okay na ako kay maram ako, safe anak family. Pero, anon era kabutang, amon makaradlok. Abagan, amon, di kami sure. So, hadto na Sunday, di ba, nagtitino. Sulod ako, nagtitino talaga kadto nga. Tapos Kasi nga na akong boss, kumusta ning family? Di ba, iyo adto nagtamas sa ganito ko. Oo, tapos nagtutuok talaga ako. Tapos, nasing okay lang yan. So, kaupayan lang kay pag nag-chip in hira para makapag-donate in something, parang masugid gap, tapos mga may dagyap naghatag medisina or something. mga medical center naghatagin Mga medisina. Tapos nag-decide kami umuli. Amo na to na nag-decide kami kay umuli. amo na 11, 12, 13. Mga 15. fifth day basta anamon pag-abot ha Pinas. Fifth day na. After Yolanda. Oo kay After Yolanda. Tapos An- amon amo na- travel. Tingin kita to. Abu Dhabi, Manila, Cebu, Cebu, Tacloban. Tacloban. Kay an airport, small aircrafts daw la. Ang Tapos, makakasulod Tacloban. limited oo. an iragin ko kuang kay nakikishare lahirahin radar system. Oo, amo ito. Tapos, amo to nga, nag-decide kami, sige, I don't know what happened. What had to so na, no nga, bagan, uli kita. nakakuha kitang ticket, bagan malaksi, Mm. nakabiyahe kita to dayon. Dara namon, wari nga ni tadara nagamit, di ba? Nagdara kitahan amod to Mga may mga medisina. medisina, Mga first aid. gamit, pagkaon. Tapos amo to fly out kami, which is very Philippine Airlines law at that time is talagang maluwag hirap pagdating ha mga bagahe labi na para Tacloban. Kay kami damo ka pa ng mga reporter na ang mga international Nakakadungan. correspondent o ang mga di ka maaram kung mga basta mga foreigners gihapon nga na fly in
Via Cebu. Via Cebu an era gyapon mga gamit. Tapos nanunong Wala hira limit grabe kumbaga. talaga to ng jet lag kay from Abu Dhabi kato kami ha Manila. Tapos ang Manila flight to Cebu delayed. Bagan gabi na kita nakalakad. Okay. Syempre, Diri pag-ulpot man na permanente an flight. Oo, an flight makuri man liwat kay an natanan nga flights papuntang Cebu. So napupuno ang Cebu na airport tungod lahan mga flights nga pakadtulo ta Tacloban. Waray kasi pasulod diretso ha Tacloban from hadto Manila. o from Manila. Kay diri nagamit ang dagkong Eroplano airlines. kay diri An kakayanon. So airport, mga airplanes. from Cebu to Tacloban. So ang mga flights from Cebu to Manila na di-delay tungod adto. Kay damon gusto mag-fly out to Tacloban through Cebu. So grabe na talaga to jet lag, mapiraw na talaga. So pag ulpot ha Cebu, hulat na liwat kami. Pero damon sa Cebu damon Maagahon mga daw tanat naguhulat na Oo. mga I mean Media rescue, oo. damo ang mga labi na ang mga Volunteers. damo mga foreigners local damo naguhulat na magka-may-ada chance passenger o C-130 ba na magbiyahe. Mm-mm. So yun na priority nakalupad kami, nakaabot kami Kung ang iba, tilakat Tacloban, kami liwat sulod Tacloban. tisulod kami. Kaya anamon syempre priority is makita ang sitwasyon. No. Tapos nasa ring Nga pagudaton akon ma- parents. makabulig. Nasa ring pagudano. Kino ka mo umuli? Kino ano ka mo Ay, adi? nakada na kami sa Manila. Hello, Natawagan tanan na to. pagtawag ko. Hello. Okay lang ka muna, okay lang. Ano man gusto niyo fly out? Anakon family. Gusto niyo mag-fly out outside at Tacloban. Diri okay man lang kami dito. So ka dito. So, sige. Adi na ka Manila. Ulat ka maabot. Sige, kaya na ka mauli nga di. Diri nga di. Delikado di. Delikado. Diri delikado. Tukod man. Bagula pagod kita to nga kasal, 'di ba? August 2013 kasi. June kasi kami maging kasal June 2013. So pera pala ka months kami mag-asawa. Civil. Civil. Oo. Civil. 'Yun. So Tapos amad to nga nabot namin ngadto. abot kita ha daw Tacloban. Pag-abrehan syempre Diri himpapawid pala. May damang kami nakadungan nga syempre mga nauliliwa tas we are very fortunate nga kami na uli kay gusto na makita ng family sa so na kabutangan families. mabuligan ang kabutangan ba. Syempre waray food, bangin waray may kita ba nga, I mean, labi na At least may da kami mabubulig. dara na pagkaon medisina or something. sukad ba. Tapos may da kasi kami mga nakakadungan na nauli hira kay nawawaran era kamag-anak, manera mother, nera bugto. Ito nga as in nakadapalahiya eroplano. An era balik kasi nakadahamay airport. An mga diba subdivision nga dagkob na balayha airport banda nakadan era balay. So just imagine an iya feeling pagkita niya nga an airport among kabutangan. For sure marami ang an era balay duro nang kaguba. So nagtitinuok na iya ha eroplano gin console ko na liya nga it's okay na parang syempre baga di ka maram kung paano mo i-handle bagyapit sugad na situation pero syempre kailangan i-console mo liwat kay baga kilala ko gyapia bagan schoolmate schoolmate ba college. Waray naman hadto kuan, waray naman sising nga kilala ba Orosa, sige buburblig kita kun ano andi da palan flight nagpaplano na anot aton way para kun ngayon mga biyahe kasi maupay nalaluwat kami waray man tubig amon so anamon mga sarakyan is running. So ang problema lang gas at nga time ang gasolina kung di ka makuha pero at nga time may pa man so natawagan ko amin itang flight amin itang pag-abot so nasundo kita nasundo kami airport. Tapos may da kami mga pag-abri na kami hadto nakamask singawhan pag-abri ang singawhan mga ito ba nga decaying ba nga tao ba nga hayop or tao pero basta ang mga tao nga nakadto nga naguhulat para
lakat ta Tacloban baga na lahirahin waray hira na aamoy, waray Oh, wa hira di na rin pag after luwat bagan kita mga naka after luwat para ka minutes bakan siguro after nagbibiyahe na kita bakan waray na laimon baho an pero ang pag-abri ko ng eroplano gud siya gud patay baho ka maangso masungot. maangso as in Oh, grabe talaga. mm. Tapos asyad to nakagawas kita ano nakita na ito ginsundo kita Di tas tas diri ka na maaram kun hain na nga part kay waray naman ang mga imong mga pantigaman ba. panigam Oo, han grabe. area o tas May da nanunumdum ka ha may airport pala damo ng patay na lawas nga damo. guys Fifth fifth day day na. na to baga na sing kami May oh, bagan dakwato. apocalypse mga puno, 'di ba? Di ba, ha airport damo didaan bagahin pine trees, 'di Mm. ba? Waray, zero. Tapos an mga puno as in nasaman ako, shucks, ano ba May dakwato ini? mga video, may Baka dakwato may ninin mga picture. apocalypse. O tas makita ka may mga patay nga lawas na naka-body bag, naghihilera dito may airport, pagtikad da may fisherman, gabundok nga debris, nga Oo. masiring ka An talaga. paglikog nga di may manlurip. Dida may BSP, 'di Grabe di ba? dan kon Dida pala may tambak. BSP, tambak and debris nga sakto lang makakaagin auto or motor or Mm. something. Wari man may magahakot kay syempre sing pa man namon may dangani nakakanumdum ka son dida may manluri pa dadto may patay na lawas didi tapos adira nagsusungo bagan waray na iron patay na lawas kay waray man may nagpipick up pa tas on the Oray. way tikad to San Jose tikad to Naamon side may may cell site nga dako kataas siguro may Damon tawo nga na higda na bagabayahin na abtan siguro yahan wave han tubig nga an iya tiil nakasugad hini tas anya lawas nakasugad hadto tas anya tiyan bloated so shucks ano ba ini nga ito nga ni nga 5 days na pero aamo pa ito tas an gabundok nga debris ang pagkada nga pagsulod nga niya malurap di ba gabundok nga debris nag-iwas-iwas ka tikat mga to ha tikat to rainbow nag-iwas-iwas tapos kan may mga debris. mga May ano puste ito pa. poste nga tumba grabe na Pero naman kay ako may intindihan mo ang tao, syempre kung ikaw ang nakadat na survival area, nala waray ka man gihapon kaya magpipinanlimpyo nga kun waray naman ako nga ni balay. exactly So ana akon ani mula hindi first yun na na nimo makakaon makakaon, makalakat oo or makakadto ibang nga lugar man laan tas para damo na't nakikita nagbabaktas di ba baktas pakadto puro talaga pakadto airport. bakod to airport and either tika to airport or tikang hiraha ibang nga lugar tas may ginkuha may ginpalit or something baktas kay wari man biyahe wari man nakakabiyahe kay labi na ang didihan side and San Jose kay ang Tacloban kay damanan mga hulusan sa rakyan diri Di rin makalakat makalakat, di makabiyahe. mm grabe talaga to di ba pag una gindrap mo anya kabalay di ba katiragawas, nagpipinanlabay mama, nanamdaman ako, pipinanlabay mama, nag-iiritong hirangatan, nasa ko, alo, grabe, tapos pag ulpot namon hatakloban, pag ulpot namon na balay, mahulos paan, Salog. nanunumdum ka, mahulos paan, Malagay, salok, may lagay pa. malagay, 5 days na to mahulos, an kutsyon maghulos, pero nanukang katurong kira kutsyon, kay, bisan naguhurulos, kay waray man iba, tapos an nanunumdum ako an hugaw kung kutob diin ang tubig an level ng tubig klaro pa nga dahan mga walls sa grabe talaga ang pagpinanlimpyo nira kay sing pa man ni kuya hadto malimpyo na nga niya to Dito Raigbaw, nakapag-ulpot diba? oo an akon family an natabo kay Rainbow umabot pa talaga ang tubig an Manlorepano bali bagan mga 2 kilometers away man lang kami coastal. So, umabot pan tubig nga to. And kaupayan na laliwat, kay waray na hiya, umabot ha, ceiling. Ceiling. Oo, waray na hiya, umabot ha, ceiling. Or lampas pa hanamon, bubong. Ang problema kay, an akong sister, nakatiyahan side han iya in-law. While an akong kuya, tas an iya asawa, iya anak, nakadin side han akong parents, tas hikakay, ato na time. So, ang tubig nga to namon original house lampas tawo na tapos nga dihan amon extension kay bagaban original one step an extension kitchen one step kwarto na ni mama so pagka din side ni mama an era room medyo
diri na bagan kutob na lada di may hawak. So pero makulba kay kung paano kung maghinitaas pa. So Pinadayon. magpinadayon paghataas. Tapos mo pay na lang nakasakahera didtohan ceiling. Mo pay nalaliwat waray na humataas kay shucks kun humataas tapos diri nira maabrehan ang bubong trapera didto ceiling. 'Di ba? Oh. An akon nga ni sister Ate Tintin Dito nakato na igbaw. talaga rang diri igbaw Dito gawas ran nahan si ceiling. nakato na gudirahan ato Ato as in during kasagsaganhan may Yolanda daya video to, di ba? may video hiya tapos si JK Baby 5 pa. months pala yung JK ada hadto. Baby pa hid JK hadto. Imagine mo ano adto na time 5 June, July, August, September, October. 5 months nga kay June man ginanak ki JK. So grabe kay inabot naman ha siling nera ang tubig an kanan niya inlo. So sumak lang nera gumawas nerahan bubong. Ito Literal na nga, igbaw. sa gunson an uran an hangin nakatwirang gawas sa sigin uranan hira nga mag Mapanganan, waray ka, kamag-anak waray ka, waray ra kadarahan tubig waray ang hangin, good, waray baka, against hira natago, hira. natago rahan hangin and mo pay na lang nga waray na umabot ngadto pahan siling ang ang tubig tubig. kay oo. kundiri madadaragod hira. Kay, grabe talaga as in bugan pag nag-iistorya hira ate hadto hira mama nagtitinok hira bugan syempre iba ba Trauma. kung diri kaliwat mag-istorya diri mo Nan- igawas ang emotion. Kun waray ka dito an experience nera, syempre, mamamati ka la kay, kumbaga, ang trauma to na time, diri mo makukumparahan ikaw lang nga nag-scamming sa kadaamon, sumulod lang na kumita to. lahan Oo. natabo. Natabo. Kaya kay Syempre, na-experience ko oo. nera. Oo, grabe adto. Naluwi talaga kato. Kanda mo po pinanlimpyo. Kay syempre, diri mo man matitik nga, makaturog kat gabi nga. Diri ka magpapala kay imagine mo, Waray sumunod na grand to, tubig. waray na suga, Waray waray suga, waray tubig, tubig, nga oo. malimpyo, waray klaro. So, ang siring ni kuya, diri man pwede nga papabayaan mo lang lapok kay kung tumig makuri Makuri na pagpala. makuri na So, mapala. Limpyo talaga, limpyo. Mo pay nalaliwat an amon Puso tawag Negro. gini, diri puso negro. An amon puso nagana pa. Eh Pam- kung diri pa an kuan good. An bomba nagana pa an bomba haluyo parahan tubig. Kay kung diri waray ambot Waray din pamumuruton. Oo. Mo pay nalaliwat nga Di naman natukuan contaminated, mako-contaminate ba to? mako-contaminate gud kay ang tubig Dere from gyapon pwede pan inom ano. diri yan, bomba. Mo pinangan lang, hira Jason, like he said, an era mga auto running. So, hira may tubig palo, napadeliver na lang akong tubig iya nga diha balahin, irim nun. Kay ba man ang pangkarigo, pwede ditoan bomba. Adlaw-adlaw adto. Oo. Okay man kay gitagan na kadto ni Kuya in diesel. Oo, Kay ngayon na- nakapanluting. Oo, nasiring nga nagana man tayo mga sarakyan. Ano na gamitan na diesel. Tapos nanunumdum pa ako nag-iistorya hira. Pero ato nga panlooting, like for example ato nga time Ito na time. nanlooting. Oo. Diri Kwan mo survival na diri lang mo masisisi ang tawo nga kay pero haros na tanan nakag-amdam. May da kay imo side Oo, may akon side. bugas. May mga amdam, may mga Kompleto. pagkaon nga amdam. Ang problema kasi nahulos, nadarahan tubig. Waray. So an imo ginamdam is nang kanugon nawara. So ang tao ang paghupahan bagyo waray na pagkaon namimilinghin pagkaon pero an amo ito nan kuan lang mga pagkaon gasolina pero ang iba nga nanluluting na. nahin gold. Ano na to, pag take advantage Oo, ng labi na ang situation. mga tikang ibang lugar Dili man makadahatakloban o magdara nga truck, naglulutingin mga rep. Nanunumdum ka nag-istoryera. Dito ko no Robinson kay masiruman an pag karagdara na lahan sapatos Waray pagkawas padis. kung magkuwan na lang ano imo may panis Pagkuhan, ano lalabog. ba diaper mga bado kay hulos man Labi na may mga bata. Kaya ang unang-una gatas. gatas Kay syempre di mo bibiling ko ng gatas. plus bado Oo, mapay nga nga nira. mamara
Sira ati tinadto, daragang lakat gud dira dayon kay may batera. Ay, oo, ano. Ay, Nagkita gumawas pa kita, rin kita Cebu. nagkita, Gumawas pa kita Cebu. nagkita kita Nakita ha pa kita. Cebu. Ha, Mactan. One One night. one night. Mm-mm. Pero oo, nagparang gin kumusta Dili kay pera pa man dako pa man ang time na do pero ay nakita waray mag-check-in. na, waray Oo, na. bumalik lang ako kita ha Airport. airport. Oo, So, ngay ano namit nakatunad na tura. hera ate airport Oo na nga. ano na Cebu Kuya na pala. JP, Gin-fly out. turugan hadto. Gin-fly out man herahan Philip Morris, 'di ba? Oo, Nanomdom ka oo. gin ano hera gin panguwan hera mga So pag family. survival good ang mga tao gusto kung kung makakalakat-lakat kay kumbaga waray man na waray na ba sources ngadto ba labinan pagkaon ma-deflate good ang mga resources. So ang iba mo ito nga magkakalakat good makatoy ba nga lugar anay. Basta kami tapos ikaw nagdulong kanda kuya ha airport liwat kan kuya ng kanda ate doit ngan Oli. Ginulong mo ra airport nanumdum ka kay lumakat nera pa Cebu. Dulong mo Madato. ira. Di rin ako basta kay damo na Basta kay damo na dulong nga airport basta kada adlaw na gabiyahe ako nakadto ka oo, na tikang hapalo nakindadarat ang pick up kay nasa ko it pick up nakikita ko man nga damo ang tawo nga na gusto ko man to ha airport oo, makahits. nagbabaktas so an akon gindadaran pick up kay anak no na at least pwede nga ni sumakay dito ko lahalikod papasakyon Mm-mm. papasakyon ko dudulong ko nga to airport pero dito But on lahalikod the way man lang. oo kay maka di man ako ha San Jose. San Jose ay yung pagdulungan Tubig, tubig pagkaon. ang pagkaon hapalo waray problema kay everyday may May naihaw. ihaw may mga May mga karabaw utanon pa nga may nasalin. mga utanon waray gud siguro utanon pero ang karne Di ba naghatag gihap ka mong bugas, haamon, tas Oo. gin-share liwat namon nga to. damuan Neighbors. pagkaon kay so like for example hadto haamon ang damage luwat is anong balay waray gud ratas anatop so nakadila kami ubos urusa kami Oo. Ah, Pag nauran pa gud ano Pag na- flow ang tubig pag- tika di ubos. pag nauran mahulos na namimiling liwat. ka na lahin iba nga puy nga syempre anam kakaturog gyapon waray good gyap klaro Ore, kumbaga tol. pero ako kumbaga ansim ko pa man nagkikalaim nga ni kita nga lagyon nakaturog kita ng lagyon pero inilang bisan 'di ba kita after 5 days nakadto na kita ano bisan era diri lagi klaron era katurog kay pinangungol ba lagi pero kay bangin safety luwat and safety oo kay syempre nagdamon kawatan Oo. ito nanumdum ito na lang nga instance ang looting kumbaga so baganan mga tao gyap nahadok bay nan era balay lutingon kun bay dan era Lutingon. pagkaon oo an usapa ang mga priso nakagawas so naruban prisuhan so nagpakagawas syempre ang mga priso gyapon gusto gyap makita nila mga pamilya oo kun buhi ware pa an ibad to ware siguro intention pag dalagan paggawas anira gusto makita ang pamilya pero an ibad to nang balik mga good gyapon kay syempre kun hahanting mong kanlawat another na lawat na kaso kabay kanalaw bumalik ko pero grabe talaga to as in, ang pag-ulpot good na hato nga time ano ako pa nagluluto unta pero di ko na talaga kaya jet lag na gud ako bagan 48 hours sa kita nagbibiniyay hato na time nanunumdum ako kay bagan dumakat kita Wednesday Friday nagyap kita ay diri lumakat kita Monday Wednesday na kita nakaulpot amo to nga fifth day ha Newland after Yolanda nakadto na kita Tacloban Monday kita lumakat nga niha Abu Dhabi adrenaline loaded to kay grabe na talaga ada gud pero basta ma-jetlag ka na good pakahigda ko pak ako nagmata ko aga na hala sorry marinak nira sampita kay mara mera jetlag na gud ako pero grabe talaga tapos sige lang na pagpinanlimpyo di rin nagpinan amo lang yan to nga
Matima ka mo panlimpyo. pantima namon panlimpyo, lumakat- lumakat ani kami. Kay, Ah, kung pagayra mama, ang naiisip lang pirmi ni mama, pag pinanlimpyo, pag pinanlimpyo, pag damuan pinanlimpyo, kuan, pag pinanlaba. damo na ato nga time an mga C-130 na sulod. Gawas sulod na la. Damo na nga mga countries pero airport damo laga pampila kay medyo adlaw-adlaw ako nakadto airport nakita ko Nagtiti grabe ka na. damo good. Damo Kamo, gudan na oo. pila ang mga gusto Ang iba mag-fly out. nakadto nakaturog, yung pera nakaadlaw, ano, para lang Mm. maka-fly out. Ah, ano pa? Ay, oo, kay may dahadto. Oo, tama. Hira kuya ako nagdulong kay may dahadto. Anon era nasakyan hadto? Dire ko Philippine Air Force siguro kay may dahadto. C-130 Hirano. C-130. Nag C-130 Hira. May dahira kilala nga bakan kapitan or something kuan Air Force siguro kanan Tapos kami kanda. ni Rapapa, ni Ramama, nag-try la kaliwat pagkat to airport. Nakasakay kami. Kay actually, andamon napila para makagawas sa Tacloban was Manila. pa Manila. Pero ang Pasibo, very, very minimal la. Siguro, nakaka-accommodate rahan mga, syempre, pag ulpot sa Tacloban, magdidiskargahan era mga supply nga dara. So, pagbalik pa Cebu, waray Waray sulod. sulod, So, bakante. nagdadareran tawo. Mm. So, ama ito na, nakaulpot kami sa Cebu. So, pag ulpot sa Cebu, talagang, ay, gibagin dulo mo kami. Nakasakay Oo. kaming kanan, Swedish nga si 130. Oo, gindalagan ko pa ton ang piloto. Sa ako na okay. Ano ito nakakasulod ako ngadto Papakita mo lang yung ID. Papakita ko na ako na ID diplomat. Sige. Sulod. So ito kumbaga nagamit ko gyapon bago lakat to, di ba? Pag Nagchika-chika ka na lang at kuwan. pagkainan ko nga. Siyempre pag nakita ang ID nga organization, so pagkikita mga diplomat, sige pasulod. So pagkita ko piloto nga ano pa yun? Swedish. Takatuon ko dayon. Signal ko nga I have my family, they're going to, where are you going? So, they're going to Cebu. Okay, any place they will go with you. Is it okay? So yes, okay, call them. Matutawag ko na ka mga. Sige, sakay ka Tilakat mga na pangulat to natin. Oo, sakay ka mga para Cebu ito. Magaluat ka to. Nagtutuok talaga ako aeroplano. Kaya syempre, bago lang kami na nag-asawa, di ba? Tapos, Okay, akong side, waray plano kay okay man. Okay man hira, okay may supplier and food and everything. Pero akong luwat kasi hadto, akong parents, bisa na akong hadto. Nanonono ko hadto, nakdarat to na kwarta, barang 10,000 pesos la. Pagulpot nga to Cebu. So, anong ko daw lini pag-igo. Kaya syempre, nakadto na akon ko. Nakadto kami nga tanan, literally, nakadto kami nga tanan. Tapos, akong kwarta, bagan 10,000 la, dadto. Tapos, nagbayad pahan bagan ginokyan dito. Syempre, Pero kaman to ka days. parang mga 3 days sa dadto, bagan nag-rest, harama. Tapos, bagan nag-grocery gihap. Kay waray na grocery at Tacloban. So, ang mga tao either napakadto Cebu para nanunumdum nga niya ako nakado kami SM. Hipapa. May time pa yung pagkita ka, Aldos. Wow, talaga naman. Pero ang main goal talaga pagkaduas, pag mag-grocery talaga nga, as in box talaga yung grocery. Pero wari ko man, ambot nga ni kung nag-grocery ko, di nak nanunumdum. Kaya darala talaga ang kwarta, parang 10,000 pesos. Basta sugar na to. Tapos, 10,000 pesos. 10,000 pesos na dito nakdara sa Cebu. Kay, kumbaga, wari man kita budget talaga. Kay, tigdaay man na ito nga pag-uli natin. Nanumdum ka. Tigdayan pag-uli. Mahalang ticket. Tapos, parang, basta na ako lang, waray mo, okay man. basta na, ang pagkatuba sa Cebu, anakon kwarta lang, nga dara, parang mga 10 or 15,000. So, mabayad pa hanbal, inukyan nam dito, bayad pampangaon, Kaya, wala kagad grocery. dito mag-withdraw. Dik nanunumdum, ano to natabo. Basta, nasinga ka tulo, shucks, takwarta nga, di 5,000 na la. Bagan suga dito. Tapos, nangaong kami barbecuehan dito na marasa Cebu. Tapos, syempre, nag-grocery. Tapos, ano pa ba ito natabo? Tapos, basta nanunumdum ako,
natatawa ako. Ha SM, damon mga taga-Tacloban, di rin mga Bisaya nim nababatian, mga waray. So, hala, di nga tanan ng mga taga-Tacloban. Sunog ka gud lotad to. Bisan Oo, kami grabe. sunog Sunog. sunog gud ako. Tapos, anim kamot, baga talaga malain talaga ngayon it effect iton lugar nga waray trees. Tres. Oo. Kay, as in, kulubot anim skin, nag-iirito. Tapos, di ba, after naman ha Cebu, balik kami ha Tacloban na liwat. Ano to yung sakyan luwat? Adto C-130 na. C-130. Mm, Natabuhat to, chance passenger ka, makato ka ha. airport. Airport, Force. Air Force. Pag ulpot ni ha Air Force kuwan, natabo, hulat ka. Waiting ka kung may malakat. Napataro ang pagurhatutson. Hato na time, Pacquiao. may Laban. may laban ni Pacquiao. So, dedicate nihan mga tagayulaan, mga nayulanda, Nakadto na kami so na eroplano nga literal. Waray mag-take off kay, start na ang laban ni Pacquiao. So, dito lang kami eroplano. Tapos, pagsiring na, tapos ng laban. Daog ni Pacquiao. Lakat na kami. Pero so, basically, nakadto na kami eroplano. Take off na liwat. Amo to, puno-punuan ang eroplano Paano han si Air Force. 130 na lalingkod la ka mo? On the floor? Kun diri puno. Pero kung may karga, kung hain lang may space ka malingkod. Kung waray space, tindog. Ah. Oo. Matindog ka. Paano ka man makapot? May daman mga kuwan, ang mga rope. Okay. Di ba ang bagan net nga dagko? Di nang gilid? Oo, di lang gilid. Ah. Ang pagtiuli naman nga to hatakloban, kay punong-punuan hing kargo. So nakain man ka man nalingkod. Kung hain may space nga. Pero dire ang mga side. cargo abot ta ceiling. Diri liwat. Ground Tas level nakanet la. man liwat. Mm. Nakanet. Kasi syempre ginlalak man ito. Oh, Kaya, ginlalak. Oo. pag fly ito madad maabre. Oo, tas ani daw direct nanunumdum basta amo adto may karga tas damog liwat-an sakay nga army. Karga supply. Supplies tas may sakay nga mga armies nga civilian. Mm. So pag ulpot ha Tacloban, sundo mo na liwat kami. Dire na. Sundo mo gyap sigurado kami nas ngadto na balay tas didto na amo na to na bati na kita nga adi ulpot tahi former president sa garito kumadto ha, di ba? Dire nakadto man adto during sige ako biyay-biyay na Nakadto na hiya, di ba? nakadto man to si Nakadto-kadto Sinigarilyon dito ha kuan didan gilid lang niya Range Rover. Mm. Iba na siya ko nga syempre ang mga Pero nanahatagiran mga Waray ada kami waray ada ka kay pera laki to ka days, parang 10 days laki ta, no? 14 days. Direct nanunumdum kun lumibot, parang waray kita lumibot ha downtown hadto na time. Dire ako naglinibot. Ikaw naglinibot, Oo. pero ako nakadto ha balay. Kay ako naglinibot kay syempre pag sigunta aga matulong ako may daan akon antilot tutulong ko ha Office. office. AVRMC hadto na time. Tapos syempre kung may mga nadungan sakay pag uli ko luwat hatod luwat. So ako nakakalibot ako downtown tida magsaysayd to naagian naman gyapad to. Pero ito nag-iwas-iwas kahan mga tumbaba ang mga oray pamangkod ka clearing. Parang anak nanunumduman lahat to. Nakadtula ko kanda daddy hapalula tapos sa balayla. Amula. Warayak makakalibot ta downtown. Unlike ka iya nga talagang sige yan. Libot-libot, mga gan. Text lason, waray na kami di tubig kay anakon talaga pagbulig kan mama kay grabe talaga niya adto paglilibot pagpinanlimpyo. diretso pinanmicturean mga nalutingan an gas an mga sarakyan nga ginluluting na an mga tire an mga sugad ba. Waray man law and order kumbaga hadto na time. Tod. So, kano ka magpipinansita kay siguro ang tawad to ikikip ko ini yan bebenta ko later on sugad ba. So waray na mo na ito nga mga mula pag may syempre ang mga sarakyan na to limited lang na biyahe. May nakikita nga sugad ako naka pick up na papara ba kasi nga masakay
ana akong ginihimo para safe luwat ako ginlalak ko lan sarakyan nasa rin lako didto lang lalikod sakay Mm. para syempre di ka maarambat intention Kay bangin. talaga ang mga tawad to, baktas gud ano, Mm. baktas Sa gud as in. waray sa payang kung kilala ko. Mm. Pero kung amo to dere ko kilala may kisakay lang may kihits o kay waray man mga sarakyan na Ngan ani ba buinas, na nanrabaho na waray sarakyan kay oo, waray man mga waray good, waray na prepasaheros. biyahe, waray na Oo. biyahe. Grabe So talaga. mulad to nga bagan blessing in disguise may dako na may dahikuyan na luting nga gas. So nagkamayada ko gas to Ay, na time. ini pa. Maram ka kung kay ano ngayon na imura ring kwartaha. Cebu. Kay po ba pumalitin generator, na kayo nag-share kami ato ni kuya. Takay Mm. cash ato na time. So, ana akong kwarta, nangatong generator, nangatong, Paano ba to dyan? oo, Kaya amon may damot tong generator. Amo to generator. nga, nakaton iba Cebu, kay napat generator. Grabe, bisa na Cebu, makuri pagpalitan generator, kay natanan tikad to Leyte. Oo. Ginpapalit, Yan ginaano dire talaga. an mga NGO mga countries gihapon nakatuman na dire man dito syempre ma-share nga ma-donate O, di matika ka US US. di matikang dito mapalit it sa Manila na lang ano hatag na nga ta Mm. kuan syempre di da pala local market ubusan na ang mga supply. Pero ang kaupayan la, say for example, pag ulpot namon hatak Cebu, talagang organized. Adi, may ginahatag ng pagkaon, Mm. tapos ngain ka Wala ka mo, mamanluting dito sa Cebu. lurong pa no mga kapanluting. Tapos, ano la kami nga to, parang 3 days nga lada kami hadto dito. Bagan ano la to naman makarest lahin. Pag Baga maka-feel man daw lan hagkot ti kang han aircon. na ako na dito mga may to era mga pamilya okay man era nga to pagkukuhan ko na siyempre ang mga barkada i-restorya dito Panginano ano kumusta sire nga di ko na kuan di ko na lang angaranan mo ko na dito pagransakan kuan kuha ko nung kamo mga bugas pero kay kung ako iniisip ko lawat kung nakolatan na ka dito na time masusugad ana akong supply mauiimod talagang Ani baliwat, basic ko na nagluluting in nimo. beer. Oo, Ayan basic. San Miguel. Basic ka Abre-abrehan nimo naman. una-una kinahanglan mong pagkaon. Labi na kung Mm. nagkahulusan yung pagkaon. So, siguro waray gihapon kaamdami gud nga amo nga niton matatabo. Oo. Amo Kung good. kung naka ready man bangin ang naka-ready luwat nga team nabunyog luwat Naapilot nga ton mga han mga disaster. casualty, Oo. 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 Makuri mo iyakan ng sitwasyon na to kay bisan ng mga Rico na looting gihapon Oh, kay goodness. pagkaong good. Pero grabe no, adto talaga na, tas di ba katimahan kuwan, baganhan okay na, baga maram kami okay na ng families. Amo na to, nakabalik na kami Amo ko balik kami dito. a Manila. Grabe ko dito. Sharing ko pa man everyday ako to adlaw-adlaw gud ako naglilibot pinanmikturon ako, nagpipinan video ako adto. Andi da may MacArthur, di da may iton nga Mm. Oriental, di ba era mga CR na ka din hagawas ang mga Ang mga an inodoro. iton nga mga an mga toilet bowl nakadto ng tabok ang karsada kay kumbaga na wipe out gihapon tas may da pa mga pera nakaadlaw. More than 10 days Basta na. ito nga 14 days, di rin na imuran ang mga karsadahin. In patay na Oo, lawas. kaya ginihimo, pag may na nakikita, ginakadaman highway, Gawas. Oh, highway. basta Para pag-pick up. pagpipick up, permanente good may da, balik-balik ko, di da MacArthur, di ka man makakaagi, di da may MacArthur diretso sa si kaya ba man ang Gon bridge. bridge. Ang Gutenga So, bridge. nabalik ka nga di may kuwa, di da kuwa, balik Mm-mm. nga to may Pilsay, kadto na may Coca-Cola. Ito din nga area to si kadto airport. Balik-balik ko everyday good. May dagod mga body bags, may daluwat Mm-mm. waray na Mm-mm. body bag. Tawo na lang nga kuan. Dito nga nin atubangan na ng balay nga may naanod nga patay na lawas. Mm. Diba? Andi dagod ito na mga area andi diha. Amo pag og gidawan ungulan mga ang mga ang mga Mga ayam ang kilala di kanudlo. da San Joaquin amulwateran mga ang mga nagkaapektuhan. May dako mga di ba mga barkada nga da San Mm. Joaquin. So amulwateran na ah
na apektuhan nga may daghapon mga namatay, kugon, an di dayton area Palo, Baras. Amo la dito dida. Ang Baras naagian nadto na time. Amo la ito gihapon mga debris magiwas-iwas kala. Pero nakakaagi na hinay-hinay la. Ano pa ba? Andi diha may kanton ano tawag ito dida? People sa andire. Ito dida nga mga offices, Government center. government center o wala lugod nga natin mo ano nga bagang tent city dida ano for the meantime. May da. Ay, Kanang naman to. Korean na kadadida na side. Okay, Mm. okay. Dilak nakakanomdom siguro. Mm-mm. Kay ano ba? Paano ba ton era strategyan mga nambubulig nga? Kay everyday kadamon si 130 nga naabot mga Mm-mm. supply gud adto. Tapos di ba sa ano sige syempre waray man kuryente. Klaro-klaruhanan bisan gabi Okay, may nan flat. aano. Flat diri kay klaro naman kay waray man puno. Oo, Flat bisan man gabi nasingan ako. every Marami lang day. it airport So tikang dida. 24 hours adto an airport kay may dadto nan a-arrive nga gabihan na kay malam raglam-raganan. Okay, di ba Ano airport hadto? nagtitinambayon man ako airport, nagpipinan picture nako. Nakadakuhan kanan ang mga reliefan kanan USAID na an era mga Apache nga helicopter amo na rin yung gagamit pag papupuno na fly nga to may Samar banda may giwan siguro or Mm. mga helicopter ang mga USAID nga mga boxes Oo. amon era mga karga tapos an iba pa nga syempre nga country kay kumbaga kanya-kanya era Parang distribution. pwesto. Oo. Oo. Ini US, ini Britain, ini Korea, Ambot China. the entire time nga nakadto kami nga Tacloban. Nakadto ko Tacloban, hadto na Yolanda. Waray ko ka-experience nga gindulhan kami in relief. Ikaw nagdadahatag Ako ano waray bugas, akon gyapon tubig, nakahatagin. waray ko ka-experience adto nga. May da Bagan waray ha at simbahan na Manila which is natagan kamihin bugas sa to basta mga may dilata. dalugod na libot na siyang mapalit ka mo may mag-iihaw mga sugad Mo no lugod. may da. Oo. Ka everyday Pero- makadto na nga Pero may damakad tumusing Mano adihin relief. Mano Bagan Intoy, mo talaga na maihaw experience kami adto. maihaw buwas simbaboy kuang kamo maihaw buwas sing Carabao makuang Karabaw. kamo. Oo. So anam gini amulat na purgalwat akon puro karne. Pamahaw mo karne. Waray man nakaon Waray man isda. egg. Ngan waray man egg. Oh, waray nakaon isda. Magbisan pa may magsudin isda. Waray may napalt isda. Nahadlok pagkaon kay bangin ang gingkaon kunhon isda patay na lawas sa San Juanico. Makaon ka pamahaw, adobo, paningudto mo, adobo, Linaga. panigabi mo, linaga. Basta puro karne. Lechon. Sako grabe man Asya yun. pa lungod adton. May lechon lungod Puro ano. naman ini kuan, puro naman ini. Waray ka man palalainan nga pagkaon kay kumbaga anamon luwat kung ano lang available dida ha palo. So amo lalot am Amo ginpapalit. to sisiring nga ang tao may kwarta pero waray mapalitan. Maray mapalit. Asya nga Oo. asyan iba may daos nga family o may daos anira nga kamag-anak mapa Cebu, mapakadto somewhere Samar para makapamalit. Nakapamalit. Tas nanon dumakadto Angkol Ulong. Siguro an Yolanda Friday ano han Okay, pagkagabi di ba kumatira? kumatera ha Tacloban. Kay diri man nira makontak. Oo. Di na Nagmotor maaram. lera, di ba? Di na Nagmotor. maaram may Auntie Marlene nabubuang na siguro kat balugan hira kay di na matawagan hakat kay nakikita naman ni Rahanyus ala mo na ini natabo Tacloban. So kumadto dayon hira Angkol Ulong ha Tacloban grabe ko no ang biyahe nga 2 to 3 hours basta kay pagan 9 hours 10 hours ada ni Angkol Ulong ginbiyahe kay from dito San Juanico di ba lower Nulatula, Dire na di da may makaagi. Peerless, di maagian, da mo patay na lawas, da mo debris. So, Itong area, waray na kita makakadtulot na side. Angkol Ulong, na-experience ko na to nahadlok ako dito niya. nga. Nahadlok na Mupay dito na nga. lang, nakamotor lahiya. Kay Andy Breeze, di ba dito may tawag dito, may seaside, ang Tacloban. Ang taman ito dito. Oo, di da. Kung din gintindugan ang barko. Oo.
nakikita bong man man adto? nakikita man nimo magsaysay. Aw hamakdo nga may dito mga barko nga nagpaka kudan bukid. Oo, Mm. tuod, Kaya tuod. andi di magsaysay ang barko nga ni nga nangadan hambawbawhan di ba amin ni Di Makdo. magsaysay McDo, Aw Makdo hamay kuwan oh. Gaisano, Mm, an SM an yan na barko yan. dida nangadan Save more hambawbaw. na, oo. Tapos Amoy dito to. may magsaysay ang barko ang pulis nakadahan awan speedboat ang pulis nakada mismo agyan magsaysay. I think nakalibot ngayon kita downtown, nakalibot kitahan umupod na nakadto to Iver MC. Pero dito lang kita na area, may magsaysay, anak Mm. nanunumduman. Kaya grabe talaga, grabe talaga to. Asya yan ako may mga kalamidad or something, natawag good, okay lang ka mo kung kailangan yung Ngan kuan yan dire na talaga iba tapuran, na panahon. iba Dire na na. pero aton mga barobata kita na Diri kay tungod man gud ang tao di man hera nakakaintindi siguruhan meaninghan storm surge. Kay sing pamanira ginagamit ko nung hato na term storm surge. So nag-ukoy gud kami haligi din dagat. dire Na-experience ko siguro. gurad tuan bagyo nga masingira bagyo. Dire An siguro an pinaka kasi sa tumakusog 90 kilometers per hour. 100. Amo Oo. itong pinakamakusog. Oo. Pag yan nga 200, ito nga talagang kumbaga ano't maagian hurot good. Oray good. Oo. Kay bata ko elementary dito man kami na ukoy Manalab tikat to may airport harani kanda Romualdez Erabalay kanda yaw kas hindi to good na area. An amon balay sapithan diligid kalsada. Ang balay nira nani nga nira tatay ligid ang dagat. Mm. So pag nabagyuhad to Nabalin. hira tatay Namob. nanonon dumakat to hira tatay nga ninanay wari nga wari nga daha sa Tacloban. Nakadotera Manila somewhere, I don't know, nanonumdum. Anakan to ito dito na balay, Uncle Dudoy, nga ni Kuya Reno. Bagyo. At the same time, high tide. So, ang tubig, sumulod na era balay na nasing hikuyan. But, as in, clear, vivid pa talaga ako, nag-istorya kuya nga, napapausa ko hiya, nalutaw ng era foam. Naglilutaw-lutaw na ngayon hira. Baha na. Out tubig na. Tubig na nga to sa balay. Kay high tide at the same time bagyo. Oo. Pero, ito nga tubig, waray umabot haamon. Air dito lang. Dito lang, ligid ang pero, ang balay ni tatay, ligid ni dagat, kami ligidan kalsada. Waray pa mag 500 meters. So, grab, iba talaga ang bagyuhad to. Oh, iba. Compared Iba na niya yan na. Ganyan, hataas na sea level bukos sa kalibutan, di ba? So, di ba may mga Asya islands nga na nga pagsisiring nawawara? to nga, an nanunumdum kan elementary kita nga elementary or siguro grade 1 or kinder kita nga Waray, pakuan For- pala kadto. 4 months nga waray gihap kuryente. Amo tong makusog na nga Makusog, bagyo oo, nga 4 months waray kuryente amo adto dito ba kami na ukoy at tuligid ang dagat. elementary ba kadto or waray Mga pa sugarito grade 1. mag-elementary, Oo. Dito na kami at tuligid ang dagat na ukoy. Hadto na time waray pa kami lumipat sa Rainbow. So na-experience ko bagyo nga as in bagyo talaga nga hadto na time makusog na adto ha. Kadadamo tuan volunteers palit na hadto na time talagang mahugaw gud lagi hap. Andi na nahan mga 13th day 14 days kita dito mga 10 adere Di mga mga 12 days na kita kaya nagstay kita Diri. Manila. 14 days kita dito mismo. Mga Okay. 12 day na dito hakuan amo na to ang DPWH na nagki-clearing Clearing na ang talagahan. mga debris. Diri DPWH ano ta Manila? MMDA. MMDA na. Dida ito May da naman highway. nagpakasurat na MMDA. Oo, ito no? dida nga highway may liyeko, dida nga part ito talaga ginki-clear beta ni diretso. Amo Ginki-clearing na talaga imagine nira. mo no, amo pa to makaluluoy ba? Di ka maram kung tunga debris may tawo ilaro. Awaray na. Ang Kumbaga, tawo diri naman bagan diri naman hera maghalukat may tawo pa dida. Waray na kung siguro pag clearing na lang nakikita uy may lawas. bot ko na nung ginihimot to siguro nira. Pero, adto. amo na ito, dito na time. Kaya pag-agi ko, medyo malaksi-laksi ka na makakapaagi.
di datong area kay na-clear naman nila mga taga MMDA mga dagko nila truck nga gamit. Mo pa'y nagudlad to ano nga San Juanico Bridge. Waray good kaguba. Kay kung naguba, Awada waray more na. pad to. Waray na talagang Tacloban. Kay Ambot na la. an mga suplete ka nga Manila, Tracking man to. tracking man Tracking to man tanan. to. Oo. Amo man lahera na didelay. Kay- Pagsulod na may San Juanico. Mapay kung ang mga C-130 makarawatin nestling ang mga cargo para kuan pantinda diri man kaya nira mga cargo donations man pero kadadaman to nag-donate balit amo nakdaw ko na to Amo lagi napapausa ka. Upagan mo rin man umabot haamha San Jose an iba nga donation. wala ana ako na to nakuha simbahan may daw sa nga simbahan diri pagod ka na Basta latak nanunumduman. diri pagod ka Hantay na mga umulpot kita hatakloban. Hasta na lumakat na lang ako. Waray ako na experience nga may nagduhol nga tuaam nga. Masing adin donation ni Kuwan. Waray. ni Waray. Jason Kan Jason na bugas, tubig, makadtuya balay, may adobo na. 'Di ba? an ako Pero nare-resyon lakad do kay napapalit pa nga na dadtoy papaimuhin beer, 'di ba? waray na kadto waray daw mga tindahan Kay- kadto May da kay nararamdaman ko yung papa nakakag-inumpan gabi. bang niloting adto nga mga beer Ang buto kang papa. Pero balitaw, grabe talaga to. anak ako na to Na-imagine gin susuhulan kuhan kay sigarilyo ni Raan Malboro. ko. Oo. Kaya kay syempre gabi ko no may da mga ano pa ini tawag ini may mga kawatan or oo. something. May da baga. May mga masasamang elemento. Oo. So, So baga may da gwardya. anam ginihimo namon dida namon area may da kami mga flashlight may da kita mga darang flashlight nga may da. magkusog. Mm-mm. So May dakitaan pan hike Mm. nga gihap head tapos light. syempre pwesto. Tapos oras-oras ikaw yan na makaturog. Actually, oo, makulba Tas talaga hadto na time kay an iba nga tawo diri ng mga taga dida nandadayo tas amo lagi to damo talagang pangawat hadto damo mga tikasan ba kuan taka may dato di ba amon mga preso na nakagawas. So siyempre makilala rin namon mga kuan gadudog mga ano tawag ito mga diri criminal itong tawag baga na take advantage rahan tungod nga waray hira aram or waray hira kapas. So nagamit hira ito amon na priso. So nakagawas. So anong ginahatag? Aring kape. Tayo may dagat mga darang sigarilyo. kape. Oh. Aring kape. Aring sigarilyo. Ano ba Bantay to kat feeling ko na to dara nga your right kape biscuit bantay kat gabi turog kat adlaw. So amon niyaging ko kan ni himad to. grabe talaga to na time pag na diri ko ma-imagine na moton maya tatabuhan Tacloban. Guti-guti lang to nga mga karasikas. Ang tawad to nagkakagabi. Baga lurong-lurong ka lang nga magkarasikas ka dida nga hagawas. Ang tawad to kay nagkakabuhat dayon. Ay kay labi na ko ng tawa nga an may mga armas, an may mga pusil nga license, an mga kuan. Talagang baga bisan ikaw nga ano pa ini kumbaga ikaw nga law-abiding citizen ka, di ka magiginawa sang gabi kay baing team neighbor it makapusila mo or Balit okay. makulba ko dadto na time. mag-ari nga sa ka masing ano kay alas 6 pala madjuwaray gud suga. Alas 6 pala baka nanihigdan na ta kay pag-uuran-uran baga urusog kita nga di kay maulos na kita. Kamo ano. Oo. Okay. Baga buyag liwatan amon balay hadto. Kai as in waray bisan usa nga ito atop nga natuklap. Tuklap. Ang design siguro namon balay talagang Ang quadro ang sustain tawag nila niya quadro cantos. quadro cantos man type ang an balay. balay, Oo. oo. So baga na ano gud niya an kuwan ba kusog ba baga nagsusugad-sugad lang naglapos-lapos ng hangin ba waray nakakalusot nga hangin na itutuklap niya an amon atop. Kung madto ka padto ha balay adto na time kay
parang nanonood ako nan injection kadto nga anti-tetano, di ba? Amo daw, kumadto lagi ako, Ambot ano bumisita ko. nadto nga, ambot ka pera nadto ka Di, bagan days. tilakat na ada kita hadto na time. Tilakat na kita hadto na time. Waray lak bagahin, warek mag-overnight ta iyo. Bagan bumisita Alright, lak ka oh. lalaga kan dadadi hadto na time. Tapos amot to na, oh, bagan amot to kay ang mga medical supply to bagan nagamit adto. Pero grabe talaga to. Ito nga ni nga, makita ka talaga, iwangaw waray na talaga ralabot nga. Di may patay nga lawasan era sa pitira, nagsusungod din usana side. Adin mga bata nagbumulay, adin may patay. Wagan waray ginaagi-agyan na ng patay. Bagan kumbaga ayan na nga ayan na nga panahon, kasi may patay na lawas, madalaga ka. Hato talaga bagan ang tawo mga zombie, bagahin lost tera ba mga lost. Nga trauma talaga to. May dako Grabe. anak, So na-imagine ko ano pa kaya anak ang mga di ba, nawarayan ni anong life. ang barkada nga namatayan niya parent nga niya bugto. Tapos siya nasabit puno Mm. na talagang niya story ba hadto na time Masig ka nga balik-balik good. paano Na trauma kaya? gud diya kay imagine man niya story bagan Amula pero niya nakalma hiya na-register, no? na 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 relax tapos pag ngaya Mag-istorya. ka na mag-istorya ng luwat Tutok ya. nga aminin waray man di man tutok pero amon to nag-istorya nga nasabit niya puno amo niya last na nanamduman nakadako na igbo tapos nahulog na laya tapos nakabrief laya nagbakta siya sugad ba basta amo niya Amo nga na-register hindi ko iya pag amo nga ni baga hindi ko ma-imagine ba nga an akon nga ni family, no, sobrang traumatized. What were ang mga nawarayan namatayan kamag-anak, o one, what more kun more liwat, like kay may da damo talaga, di ba, mga oo families, relatives, 9 20 or ka oo relatives nawara, labi namatay. na kung ang mga dinanligid ng dagat Mm. oo San Joaquin kadamo hadto, di ba? oo di da San Joaquin andi da baras ito na an baras di ba ang mga housing dida mga concrete at to dida pag-agi Waray. ko dida talagang Waray. malimpyo flat Mm. good so Kita grabe man ini masing ka na alam dagat na ngayon nga ito nga ni nga kun hadto oo di mo nakikita nga ay may dagat ito. kay hingan lagyan an tikang dida MacArthur aw tikang dida iyo tikat to ha airport harani lang yun dida nakikita mo na adang yun airport la pero pag pag punuhin balay pag di mo punong balay talaga. di mo maaram pero hatto na time pakita mo la lang yun airport harani nga duro pwede na ngayon bakta sumunod dire-diretso nga to ada lang yun airport Mm. grabe na flat good Tas nanunumdum ka lumakat na la kita Manila ang debris haamon ha San Jose Rainbow nakadapa ang ah gabundok kaya niraging clearing kasi ang mga an dito mga main road. highway Main road. ambot siguro mahina yan diri yan kasi nakikita man naton diri naman good nira gusto utro adtoan timehan Yolanda ba so amo ton so kadyan nga anya na nga mga cases diri naman siguro nira gusto adto nga Asya nga swimming nga ning ma- evacuate na tao matabo yan na natagkahadlok na o nga talaga. government talagang maaram na reaction ba siguro adto na sa bagan first time good man nasi pa man there's always a first time ba nga Mm-mm. sugad bisan Kailangan may matabo nga sugad para may policies nga mahihimo, may malalearn it nga government hito na experience amo man gud, di ba? oo Bisan pa gaano kita ka forward thinking, diri nga tanan ma-cover mo ba, di kay ba? like at Japan di ba an era Oo. tsunami so hadto After atong hadto, dadto nga ni na time han era time Japan na nga niya to may danera mga system nga alerts, mga oh pero kuan, pero the wala unpredictable man gud an linog ba pero kaso ka dito yan typhoon talagang kung may daigyakan waray talaga extreme na gud bisan pa masiring nga kay masirak man diri ma-evacuate oo. waray neto niya na kay bagan lesson talaga dadtuhan Yolanda nga masirak-sirakan baguhan Yolanda tapos boom bagan oh my god bagan Ground zero oo grabe talaga baga talaga ako nasingan ako amo day nin bagan movie man ini nga akon baga nang paglapag namon ha Tacloban talaga nga movie man ini bagan movie man ini nga di ka talaga ma-expect nga syempre ito nga lugar di da ka ginanak kumita ka how it
thrived uh from a simple city into a very urbanized na, I mean, damo ban development na parang in an instant nawara talaga. Nawara. Pero Pero look at it now. Bagan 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 waray may natabo. na-restart lawat. Na restart. Bagahin there were may danawad-an, may daliwat natagan hin May gains. opportunity. So natagan like you said, may nag-gain liwat hadto nga experience, hadto nga na event. And thankful na, I mean, akon side, we are thankful na anak family talaga, they were all safe, buhi nga tanan, and syempre, we also prayed for those who lost their loved ones, and properties and everything. Kamay na talaga, literally, they lost everything. And they don't wanna go back. Na-displace sila at all. Parang they don't wanna go back. May mga And talaga case na waray na displaced bumalik to, waray na. Tacloban. Lumakat sa Tacloban and Nagkalakat never na. came back. Oo. Or bagan, they don't have a place to call home na in Tacloban. Tacloban na Oo. waray na. Waray na talaga. So, bagan, kumbaga, tragic talaga yan na event na we hope di rin na matabo utro. Or di rin matabo ibaliwat nga lugar ba. Oo. Oo. So, yan na puro nag extreme bagyo. Oo, Waray talagang na. climate change na talaga. Waray na Makaradlo. sinisering antag 90 kilometers per hour signal number 3 ton. Yan na 200 na. Mm-mm. Medyo 200 pag ito rumaragas ang hangin na ito. Mm-mm. Ito ano pa ini mga labi na sugada at labi na era nga nag experience good. So nga pag Kita yan na na experience and after na. after na pero yan na magsumering nga may bagyo daw prepare daw hin maupay kun hain ka dapat makaka harayo na tubig, Oo. sugad. pag sumering evacuate Evacuate na lang. good. Namo na. Bahala na lang ito ng mga property basta Mm-mm. Life it It's, importante. kinabuhi. Actually, amad tun damo gapan namatay kay damo man and they don't want to leave their properties behind no waray tawo. Oo, balay. may kawatan. So may daan mga kaurog pagod mga mga lalaki oo. ito. Kaya mabibilin. mga kuya. Pero ang didihan na Tacloban, ang mga didaha sana say Astrodome. amo gyapon to. Ang didaha Astrodome, di ba nakadamanan na iba. Tapos ang iba to kasi ang mga lalaki na pabilin nito mga Era balay. magbabantay amon mga nadali swerte na lang mga nakakapyut. Ang siguro mga video to, grabe. Ang nakamatay kasi hadto Tubig. tubig good ang tubig Kaya kung talaga. Kung ang hangin hangin la, direct, pwede ka pa okay la. mag-take cover di ba? Pag an earthquake ba pwede ka kumadi basta Mm, something nga masasamad ka or somewhere nga basta diri mo lang tapuon at mga sim kakalupad. pero ang tubig waray ka good may ang tubig gud to. Grabe. Tapos to nakamatay imagine mo di ba an bukid Tacloban yun tapos adi ang bukid din nga bukid itloy ko dit Tacloban. maaram. Dito nga nit may dito din nga bukid na tikatot may paluluwat may at likod. apitong. Kay Apitong. kadto man ang debris katanan na bukid mga Ay, hangin oo. kadto man ni sampayan mga sim kadto nga tanan di ba ini nga ni na intremis nira hapaluhat to bahan after nahan Yolanda. So syempre waray na mga atop sering nga manghimbiling ko no kaya kung ano an sim Ano nga an natungod ha imo balay imo na ito. iton waray na si sering aminin color hanak sim kadiinin waray na kung ano color natungod ha imo iton kung waray natungod waray kasim Tuod. grabe ka to pero gyap kami kay dito na ka naman lakagaw sa waray man Hasta trabaho nalaada lumakat ka. An iyo balay. waray talagang kuwan kay waray talaga. materials waray pagpatrabaho, waray nagtatrabaho. waray gyap magtatrabaho ay mga magtatrabaho adto nga ni tikang na Southern Leyte Oo. tikang Ormoc ang mga labor foreman Waray masyado Oo. maapekto. damulat ang trabahoon kay after damulat ang mga
patindog, Aragaw liwatan mga trabahador. material sa mga trabahador. Mm. Bisan siguro dati ato nga labor la. Pagtaran nyo Nagporman lang, na. naporman na. Oo, kailangan naman, daw mo ng kinahanglan. Kailangan mag-step up ka rin role. Mm. Grabe. Oo, balitaw. Amaton kuan. Kami 14 days nga la. Mm. Grabe na tatong experience. Amo na to sisirin ko nga. First time ko luwat, sumakin eroplano, ang anak tiil good. Lagyod. Lagyong good. Talagang billing ko sapat, syempre may anak sa tuan baga ano iton, Panjogging ko daw. dere pan all terrain. all-terrain. So, syempre billing ko kay para safety luwat ang mga Animbado kuan. nga mag-upay, maglimpyo, Ang bilig billing gihap. gihap. Tapos anak ko na to. Siguro nagdara ka lahat to hinbado nga malimpyo pan travel na nga ni. Basta anak chinilas. Anak chinilas. Paano ba to nga? Paano ba ako naka-travel at to? Pumalit ako sapatos sa Manila. Di nak nanunong. Kay anak nanunundam ako. Anak chinilas. Ha airport na datakloban masakay ng Philippine Airlines. Ato na time nakakasulod ng mga dagko, ang mga Airbus. So, amo na ton sa sasakyan na para Manila, direkta na para Manila, waray na Cebu. Ako na to tiilas ako. Nagpipinanguha akong tissue ditohan. Ano to? Nagpapanguha. Ang pagkaon ba? Pinanguha akong tissue. Tapos, pipinameran ko naktiil kay Doron lagay. Pati nakchinilas. Ako, grabe ko din Gan experience. kuan talaga baga ka talaga hadtuhin. Sunog ka. Sunog Oo, talaga. sunog ka. Ako nga na libot-libot lang naka-auto. Sunog talaga. Talagang sunog-sunugan ka. Mm-mm. Ibaan Ngan ibaan kapoy hadto na time. ibaan waray kuan, waray ba puno. Parang at least nadamayan naton heran era suffering ba. Oo, nakabulig. Nga nakabulig. Labi ka na. Ako na to kasi, As nakabulig nagyapa ko Kay- ton Kay guti-guti. kun waray katahad to umuli, ambot anak family siguro magugutom talaga kay Jason la talaga to nagdudulong nga amonin food, tubig na malimpyo. Din ba tong tubig? May At mga tubig water. at kuwan oo kana. Kaya parang nawarayan gyapan ito hapalong tubig tapos nagkamay adalaluwat. So, Pero ikaw nagsusupply, di ba nagdara kantungan sa akon bugas? Tapos impanhatag lota. Bagan gin share namon. Uy, adin may bugas kami didi nganton mama nera kuya. Basta Kuya marasan. JP, nganton side nera. marasalaan siyahan baga puro karne ba? Pag mamata mo nanunumdum ka daw karne na lawat. Kapoy man. Waray. Syempre waray man nag-i-stockhin maiha kay waray man mga ref. Hadto tapos waray pa Luto tanan. hadto waray pa mga generator. Oo. Kay bisan kadto may generator siguro nalabog gihapon. Anong generator tungodan nangin. Aw-amo na tong pag-uli namon hatakloban. Tikang kami si Budara naman generator. Si 130 ka pa to. Si 130 na. Kanan Philippine Army na. Pero okay lang magdara kan. Oo. Pwede ka magdarabisan ano kadamo. Pwede. Kami ato nera mama, ako, himama, hipapa, hikakay ada. Ano? Kami adan tun upat or hikakay dumangan na kanda ati doit pagkadtuha Cebu na unahera. Kami tulon nera papaan las nga lumakat. Pag tiuli upod na nami kakay. Hera ati doit ngera kuya amo pa nagpabili na Cebu hera kuya Reno nga nera ati tin. Kasama ka to. Okay, may mga bata kasi makuri talaga may Basta may bata Di ko talaga fly out ma-imagine. ka. Di ko ma-imagine talaga hadto. Waray gatas. Ang damo ton makaluluwi airport. Grabe ton. Labi na mga Nagtitiis ang ang mga waray. waray kilala, ang oo. waray mga Ang mga dear American citizen. yan. Pag American citizen kasi, priority Priority. hirahan, US. US. So, Hera ang ginuuna talaga i-fly fly out. out. Pag impapakita lang passport, Or resident, US resident. dere gihapon. Ang passport good. Pag pag may daka, kay pwede man hinaw pakakuha resident. Di na mga green card. Dere, passport talaga kay an airport bagan may dera area nga screening ba pag Han mga US citizen. pag US Okay, citizen damot tun kalagsan na no? baga waiting ka mo pag abothan era C-130
kamo anay no unahon tapos an iba nalaan kung hindi pa iba nga ma-hits. Mm-mm. Pero unahon gud kamo i-fly out. Pati Oo. iyo family kung may dahat to one May da time gusto mo pud. lagas an iya bunyog duha bunyog gihapon naka-wheelchair na nga nadto bunyog hira tanan fly out tara bisan ano nga kuan luwat diri an US amaton era strategy Mm-mm. an ibalot na country kun ano la mahulat Kun ka oo, gud. mahulat ka gud kay Talagang amo man ladto grabe gud makaluluoy ang mga tawo na apocalypse. na pungkula ditohan dinan grassan ground and airport Mm-mm. na pungkula kay kamo sigon ini May 40 pila man, may pila. 40 heads. So ini amot masakay yan na kung may dapa pwede isakay sobra sasakay lot ka mo. So ani ba bisan magsisira kito na kuang ka lang ato na cover ka la ba napong ko Okay, may ka la. daman na nahatag yapay pagkaon. Oo, pero sa ko grabe talaga taan at sakripisyo to ba nga Makalakat lang. makalakat la. Diri ka man tas diri pa sigurado nga Makakasakay. makasakay ka kay kun an maabot ngayon is diri pa singunta para Manila ka tapos an maabot sa karaton Swedish para Cebuera diri ka ngadto kay wala ka ngadto ka mag-anak so depende pa 50-50 permanente nimo pagkukuan ano mo pagsasakay wala bin ako noray kagud kilala talagang mahulat tagudan kuanhan anon Mapila command ka. ba anon Mm-mm. sering sige pwede na pasakyon tapos an iba helicopter kun an mga helicopter na mga pero kay di mat mahirayo di mat makabiyahe from siyempre inter Manila, island oo. Manila ito no siguro from Tacloban to Samar pwede la Ormoc pero kun bir kay may dada station hadto nga aircraft carrier ha kuan dida ha Pacific dida ha Samar side nakadala to don era kuan an era baga main nga kumbaga aircraft carrier nakada dida amon era mga helicopter Mm. ngadto sa Samaran pandudulongan mga relief an mga era kuan pero ang iba nga countries amot to kay pag-aabot drop off lang mga supply like ang Korea drop off lupad dayon pagka dropan mga supply lupad dayon an So na-imagine ko, ang mga tao ngayon hadto dito kay baka halos 24 hours man ang operation. Ambutan iko nakasakay gya pera. Sakay gya pa no? sakay gihap siguro kay kung basta an C-130 kung ano an gino-organize man hera para ngayon kamo ngayon oo. Okay. So ini para Manila adi para Cebu pag may naabot kakastorya nira ngayon it iyo pag fly out masing Manila o sige adit batch nga para Manila ma-fly out inihera pero an kuan nga nadtan pakiana kon may dalawat mga ira tawo nga ma-fly out gihapon kay like kadto an Korea an Oo, nahera. o mao Priority. na hera kay amo manheran mga an Korea an Chinese nga ni may dagyapon mga Chinese nga nakadto amo nga nadto nga gain general adadto takay syempre may conflict hadtohan time Oo. ni Pinoy Oo. kanan ano to China, an West relation Philippine Sea. oo tapos syempre andito ang military hadto dito na time gigikinitaan ko man la dito airport ang military hadto na time halo-halo Mm. may Chinese may Korean may American pero ang purpose adto humanitarian man dire man para syempre pero hindi ginobserbaran laban nimo may da kaya girian hit command hit kuan kay syempre ang ginagamit nga satellite nga kuan US adto nga mobile tapos ang nagamit nga tanan nga ma-arrive tapos ang mga commanding nera nga mga general napabilin man danay Mm. may da talaga kumbaga pero ba aton ba may da talaga ya troops o mga upod Oh. napabilin masing stay in 2 days amo na siya ko dili kaya ni magigirian nga mga kuan mga ano ito military din kay syempre may daman in charge it bogus nga pagranan airport ang US man ang nakaputad to asa ko okay man gyapon kita bisan ang mga domestic flights ato man nga radar na Oo. gagamit
So, malad to na experience ito. Yan na, ano na luwat, pera na ka years. Anniversary. 9. Kumbaga yan ang pinakatapos na. 9 years. Kumbaga last year, kumbaga tapos ano. Oo. Grabe. Imagine, 9 years. Pero inuli kita after 6 months. Dili, after 3 months. After, diri, November. kakasal na, August. para na natkasal, June liwat, Di, 2014. muli ba kita, June? November. Oo, baka 6 months nga, ano. Diri, 6 months, sobra. Mga 8 7 months. Oo. Oo. Para na natkasal. Amo na. Ibalwatit nga istorya. So, Balita, amo adto. yun, amo itong experience. Amo to nam experiencehan Yolanda time, ano nam ginhimo. So like I said, nadamayan namon na ng family in our own way. So Small way. way, pero pagan kun haira, kumbaga kun iisipon nira, keno kami kumadto nga it was a very difficult time. Parang very comfortable ang kabutangan. Pero siguro blessing in disguise gap na nakauli kami kay kung diri tungod kan Jason nga na niya family, waray kami food, waray supplyin food anak parents, nak family, hera kuya ngan hera ati doit diri makalakata Manila kay ala nga Manila tera. diri Cebu. Cebu. Diri ra paano man bubabaktas sera tikang rainbow tikadto Masusugod airport. talaga. So, bagan, blessing na talaga nga. Umulik. Nag-decide kami umuli. Di ba? Bisan naman la kita, waray nga to, kumbaga talagang waray man talaga, nothing man Oo, waray man talaga. An aton nala, aadto kita, yawat nala makabulig. So, kita, at least kita, diri kita traumatized, diri kita kapoy. Makabulig kita Oo, pag ariglar, ariglar, panlimpyo. So, amo talaga natabo haakon. Pag drive. Pag pinanlimpyo, pag pinanrapo, pag pinanlaba, pag agnatanan. Ako na nalibot pag drive, pag mabiling mga pagkaon. So, amo talaga to. Amo lan way ba namon na. Makatuhiya may dara ka nga mga saba, may dara nga saging, nga tuunon, oo. Amo talaga to, bugas. May maulpot yang adto talagsa may inihaw or may dayadara nga surana andam na pagkaon na lang amo sa okay salamat talaga Jason penalaluwat an era mga auto moving or working kay kundiri waray just ano kat an pajero to kay nahulugan ng aircon. kanta ka na aircon An era dito era laluwat aircon nahulog tas nangadahan garahe tas nangadahan an pajero edi kipi pero naandar butangan lens acetate an gilid kay para may aircon pero amo ito running pero an diri kadto nagamit kasi kay di ba pag masakay masulod man na auto grabe to pero amo ito na survive ang diesel to ni kuya ala diesel na lahat kay wala man mga gasolina tas pag may nagluluting nakita nagluluting papaliton ko di mapapalit man dayon okay damo na nga nagbabalik yan gatas yung bata di daha mahadli ka nakikita mo talaga kay ikaw mo nakikita mo talaga ito di na nga ano tawag ito din damon mga factory diversion road an mahadli ka man ito diversion road ito di na nga mga factory mga ruban factory mga ruba ito nga mga warehouse pero an mga naukoy dida ito na area may mga okay didan warehousean mga sigarilyo patong-patongan mga gatas kung anong papabayan naman leherano kung anong gatas naman kinanglan from A to Z may dahera dito diaper nakadilotan ubusan lamisa grabe so pinalawari pakitan to anak dire kung may dalot kita to anak di kita daldalin ikaw lang makakauli kay siyempre makore mo lot bayaan grabe balit just me pero Amay ton baga ma-anniversary na liwat. So we will pray for the souls of those who perished in that very tragic event. But we also praise the Lord and thank the Lord na may daliwat
like many families were saved in that in that ano ba yun, ito nga super Panitabo. typhoon. Oo, so dako talaga ito nga bagan nag-change an geographyhan Tacloban, no, after had to, and I mean nag-change, damo nag-change actually, damo talaga Change is coming. change coming balit amad to. So talagang iba talaga. Parang ang sising nga unforgettable, good Oh, dere. unforgettable. Oo, dere ka talaga. Abisan kami nga 5 day, Kami nga ni fifth nga day diri na kami inabot. physically nakadtuhad to nga event, unforgettable. Well, nakukuhan ko labahat to kay an mao pay laliwat pa siganta may daka like anang family very open man communication. So kailangan talaga nag-oo istorya ka, nagiinistoryahan ka la ni imo natabuhaim, anon im na feel, anon kailangan mo may kastorya kay Mm. kundiri as in iba talaga siguro Malulurong ka. Ano? iba talaga at impact hit sugad ba ito may trauma. Oo, di ba, di man kitat maarang mga so luwari man kitat na experience ang may trauma. So, pero hadto na time, makikita mo talaga ang tao ba nga lutang. Lutang bagan zombie lagi, Oo, ito ba nga bagabahin an present niya pero niya hunahuna. makikita mo nga Karayo. era eyes na lost ba Oo, ito ito ba nga nga ito nga maglilingkod ka worry mo. emotion ba, Oo, di ba? magkakalingkod ka mo pero hiya nakita mo pero Dili, waray. ang mga tao mismo nga mga nagbabaktas. Ito nga ni nga, di ka maram, pero natira ka days nagbabaktas, di kang tira diin. So, bagan, makikita mo, ang mga, napapansin ko talaga to, damo man na nagbabaktas sila, pero maram ka nga, bagahin, wari emotion nan era eyes, bagahin, Mm, bagan, bagahin, diri hira in pain, diri hira in shock, basically they are in shock talaga na parang they just want to leave the place kay uh, tirihira probably ma-survive if nakatuhira ito okay. warera makalakat So kada to an natawag to na Yolanda. gutom man. Namatay ang mga namatayan kanan Yolanda mismo. Mm-mm. Pero ang mga namatay ngayon pahan after nahan After Yolanda, Yolanda, oo. ang mga trauma, ang mga may mga wounds at na time, yung may Mm-mm. mga tetano, Mm-mm. kaya waray man hadto nagsusugod nga drive mga pan-injection han mga Natetano. natetano, ang mga kuan, Oo to. ang mga An even an si may mga puno-punuan. an may mga injuries, Oo, may mga injury. ang mga tao na lang kinahanglan maintenance, Mm. di ba? Ang mga Mm. medisina kay di rin man available. Oo. So may damo pa ton mga casualties at to Oo. Other than after oo. Han mm, event, mismo han bagyo. bagyo. May daton Mm, for sure. mga after effect, Oh, aftermath. aftermath. Pero I mean, oh my God, 9 years have passed. Pero for sure, for some of those who were left behind, parang fresh pa siguro like Fresh. gapeton. Oh. Every year siguro, siya nga. Pabisan kita, di ba? Bagat pag na adi Oo, na Yolanda nabalik na lot nabalik ka na ato na waray kita tumawag kaya kita tuwaray oo, tumawag. bagan, amo talaga to Regret. greatest regret na, Oo. shit, paano kung may naanaw to na time? Bagan, Waray ka siguro tumawag. until now, bagan, adalaga pa ito regret ha im mind, ha im heart nga kanurek tumawag bagan daga kalabahin taken for granted Ah, adto na ito nga bagan incident. incident. Oo. For sure diri la kami ang naka-experience in sugad, for sure damo ang mga taga Tacloban na or mga Leyteño na nakatula Late Manila summer. or nakatula Cebu, pero warayra mag ato warayra Tawag or mag-think. communicate. Oo, waray ba nira waray, what I'm trying to say is parang waray nira ginhunahuna na magiging sugad ba an events ba bagay, probably diri la kami an sugad kay kami nga Oo. ni nga nakadi abroad, we were thinking nga kaya ito tat family kay families kay hiara kita yung Iaran bagyo. bagyo. What more ang mga nakadala down Manila or Cebu ba amo gapan era mindset, 'di ba? So Grabe parang to. just imagine adto ba ang mga sugad gyap an era mindset, tas the next day diri na nila mga kasturyan era families, parang shocks, parang super super talaga
Pag naiisip ko yan, nabagan, oh my God, mo pa na nawari may, kundi talagang feeling ko, for, for, for the rest of my life, magiging regret ko talaga ito. Oo, kaya syempre baka kano ka wala tumawag, maaram ka na nga. May da magiging May support. damot tatabo. Asya yan na pag sibisan lamasing, oy, May maagi, may bagyo. Ano, okay na ka mga da, ready na tiyo mga gamit, kuwan. Oo. Ano to, mga importante nga documents, ibutang nga cellophane. Oo. I-make sure na naka-cling wrap para, I mean, kung may da ka mo mga prized possessions na kailangan i-save, put it somewhere nga easily accessible, pwede dayon mapurot nga ilabuga kisame or somewhere wherever, Oo, 'di ba? kinahanglan talaga Or sugad. ibutang nga backpack nga di mahuhulos, mga birth certificate, ang mga nina sige mama, Titulo. mo pa nga nina sige mama, mo pa nala ko no nanom dumakadto nga parang himama kasi amo tot mahiligin naka usala ka folder ba, tapos tas ito nga iya folder hin documents nakadahan backpack. So, ang title ang balay, ang mga birth certificates. So, na-save niya, mo pa na lang na-save kay makurit, like, di ba, makuri nga ni kumuha ang title hin, normal lang ako. Asay peton, Oo, maiha talaga. makaiha talaga. So, parang, One it thank process. God nga, hirap mama, na-save ni Radto na mga titles, birth certificate. Although, makakakuha ka, pero it will take time. So, Baka parang, wala mo priority, di mo to priority anay. oo, adto na time. Tapos ang mga alahas ni mama, at least na ano ba niya nga, ay, anak mo, nasing pa mga neto yung mama, masa ka na raig ba, nanumdumi, anak mga alahas. Eh kundi waray, ano ran na gud, waray mabibilin. Sama iton. So, grabe, just imagine the pain, the sufferings ba. Ay, nako. So, iton, nakikidalamhati kami hit mga na- waray kami maraot na intention, or we don't want to, to open the wounds of the Yolanda, but this is just us sharing what we experienced that Experience. time. Mm-mm. So, Oo. I hope no one's offended, or ayaw mo pag-isuga amon. It's just our way of, since may daman nag-ask ka amon, ano na amon experience during Experience. Yolanda, or how how we manage whenever there's calamity. So, yeah, I hope and we pray also for those na, are still suffering of that event, or who are still in pain, or Pain. Ito nga iba. traumatized, yeah. So, yes. So, adi naliwat mag-anniversary naliwat. So, I hope and pray na Waray na. ano, Waray na maray mabot na na sugad. next. Amo na. Diyos ko. LPA na lang sana. Oo, mga diri man maiwasan it bagyo, pero sana waray na as in sugadad to nga typhoon nga diri na magpabaya it mga tawo nga diri base seryoso nit sisigunit mga local government unit. So, Yun. yeah. So, yan ang episode natin ngayon. Yeah, that's our episode number, what na ba? 6. 6. 6, yeah. This Yolanda. podcast is dedicated to that event, the super Yolanda. typhoon Yolanda. Hayan. As internationally called. Wow. Anyway, thanks guys Thank for you watching for and listening to watching. this podcast. And see you next time. And hope you like our new podcast area. Charot. Kay busy an amon Chikitings Patrols dito amon podcast room. So, we're here in the sala. Nakita daw, pipinasaway na. Sinamok na. Oo. Thank you guys for watching. Say bye-bye, Marie. Bye-bye. Thank you. Bye. Thank you. See you next time. See you next time in our next podcast. Don't forget to share and, comment ka mo kung ano mo open nga next topic for our next podcast. Yes. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.